Pamirsa, Polres Buleleng nedunang panyatusan personel antuk ngamanang pamargi Nataru. Sios nyagayang ring makatah pos, panyatusan personel inucap taler rajeg nglaksanayang razia antuk nambakin sakancan pamargi sane kaon. Wawasan terhadap kesehatan, jangan sampai kita terpercaya, percaya sama berita-berita hoaks dan juga misalnya produk-produk kesehatan. Polres Buleleng nedunang 703 diri personel antuk ngamanang pamargi Nataru. Panyatusan diri personel inucap kakepah dados makatah amongan pangamanan, luire 139 diri personel polih amongan operasi lilin warsa 2022, 257 diri personel pangamanan Nataru, miwah 307 personel rajeg nglaksanayang parikrama sane katah mamargi. Tios nyiagayang kalih pos pelayanan miwah pangamanan olih personel gabungan miwah 11 pos ring suang-suang polsek. Kapolres Buleleng AKBP I Made Danuardana maosang, kawentenan pos ring suang-suang polsek madue amongan antuk ngamanang gereja tur genah tetujon wisata ring sajeroning kecamatan. Lianan punika, paiketan dane pacang nyelehin krama sane ngawigunayang kembang api. Kegiatan di gereja kita amankan seluruhnya. Jadi, semua kegiatan terkait dengan ibadah, perayaan ibadah juga pada saat malam tahun baru itu juga ada ibadah, itu juga menjadi atensi kita. Lalu kegiatan masyarakat di masing-masing kecamatan, lalu ada destinasi tempat wisata juga kita menjadikan itu. Polres Buleleng kantos mangkin sampun nglaksanayang makatah razia majeng palinggihan sane ngranjing ka Bali antuk nambakin teror. Komang Yuda, Bali TV.